I got a new spot in my Samsung. The Samsung. I'm playing by the window anyways. Yeah. So like I got it because I don't want this Samsung to have a mess like where there's games everywhere. So check what I did. No, not Among Us. See? That's a new way. Like, that's what I did. So, like, this is part 2. No, part 3. Let's get into it. Bruh, he's not even like that. 知れそりよ風のように月見原をたどるたどる Not you. It's not gonna take long. This is part 2. I mean part 3. It's just part 3. To not hear that in suck あなたがたぶらかした体で寝取られいざメガネ小林来るのまで倒して遊びたダメだよわかったいざメガネ体で寝取られ変態やばい決闘心霊殺させないよ。何を犠牲にしても夢のようだ。今は守ってあげる。ユキを見てたから。お前はもう死んでいる。何？お前はもう死んでいる。何？死んでいる。何？
たここの部隊全滅しちゃうよ。さっさと僕をダーリンと乗せろよ。バカ！あれを知られてしまったからには私はもう生きていけない。だからラブレムレターのことを忘れろ！バカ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 。赤チン本当にお風呂に入ってたよ。赤チンね。ボンってボンってボーンだって。May I help? It's so cool! Son of a bitch! Hey, Master! I am Mass Scientist! It's so cool! Son of a bitch! オカリンティーナも禁止。悪かったな。変態猛攻ちゃんと呼べ。なるまゆるかこ萌えかせずはへい助手よ。では連絡会が行くぞ。 Holy. 黙れスーパーハッカー。俺は狂気のマッドサイエンティストホーイン。 Stop it, you stupid game. バン。Well, that was the end of part 2. I hope you liked it. So, I'm gonna start making this stuff. It's gonna be fun. But anyways, bye-bye.